Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Iwwersetzungsübung. Et geet ëm d'Verben sinn oder hunn. Soll ech nach e bësse méi grouss maachen? Veuillez traduire en luxembourgeois, please translate into luxembourgish. Attention à la ponctuation et aux lettres majuscules. Pay attention to your punctuation and capitalization. Saz Nummer eent, J'ai un enfant, I have a child. Ech hunn e Kand. Punkt. Saz Nummer zwee, Je suis riche, I am rich. Ech si räich. Punkt. Géigendeel ass ech sinn net räich. Nummer 3, Le chien est malade, the dog is sick. Den Hond ass krank. Hei ass et den. An hei ass et e. Nummer 4, Ma maison a un jardin. My house has a garden. Mäin Haus huet e Gaart. Punkt. Saz Nummer 5, Mon jardin a un arbre. My garden has a tree. Mäi Gaart huet e Bam. Punkt. Saz Nummer 6, Nous avons beaucoup d'amis, we have lots of friends. Mir hu vill Frënn. Sou. Fro Nummer 7, Avez-vous un chien? Do you have a dog? Formel. Sou, Formel, jo, hein. Hutt Dir en Hond? Fro Nummer 8, Êtes-vous médecin? Are you a doctor? Och Formel. Sidd Dir en oder sidd Dir Dokter? Sidd Dir Dokter geet duer, mengen ech. Sidd Dir Dokter? An dann Nummer 9, Ils sont à la maison, they are at home, si sinn doheem. An Fro Nummer 10, Es-tu fatigué, are you tired, informel, Bass du midd? Frozeechen. Sou, lo hunn ech alles ausgefëllt. Ja. Da klicken ech elo op d'Léisung. Sou, gesitt der elo d'Sätz alleguerten. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! Jo, soll ech nach eng Kéier d'Sätz widderhuelen, bësse méi grouss? Ech hunn e Kand. Nummer zwee, Ech si räich. Nummer dräi, Den Hond ass krank. Nummer véier, Mäin Haus huet e Gaart. Nummer 5, Mäi Gaart huet e Bam. Nummer 6, Mir hu vill Frënn. Nummer 7, Hutt Dir en Hond? Nummer 8, Sidd Dir Dokter? Nummer 9, Si sinn doheem. Nummer 10, Bass du midd? An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!